Padre Aloísio Locatelli SDB hasoru Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru hodi husu apoiu mákina tratór. Fundadór Koléjiu Fatumaka, Padre Aloísio Locatelli SDB, kinta ne'e hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta no Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, hodi husu apoiu mákina tratór nian, tanba mákina tratór barak mak avaria ona. Ramos Horta hateten, fó-hatene ona ba xefe governu atu apoia fundu hodi sosa mákina tratór 10 resin ne'ebé Padre Aloísio Locatelli SDB uza iha Baucau, hodi apoia povu agrikultór sira no sasán hirak ne'e sei to'o mai iha tempu besik. Ha'u-nia enkontru semanál ho señór Primeiru-Ministru. Hahú ho enkontru informál ida ho Amu Locatelli. Ne'ebé ita hotu hatene servisu di'ak tebetebes ba rai ida-ne'e, ba povu. Kuaze semana-semana, kuarta-feira dadeer, tuku 7 dadeer, nia ona ha'u-nia uma. I para ko'alia ba buat oioin, liuliu ligadu ho problemas kiak sira-nian iha Baucau ne'ebá, Baguia, Laga, Seixal, Fatumaka. I foin fulan ruma liubá, ha'u husu ba governu, Maun-Boot Xanana resposta kedas para governu tau osan, sosa pesas ba tratór 16, Fatumaka nian. Tratór ne'e balun 40 anos ona. Desde anos 60 e tal, balun. I Primeiru-Ministru autoriza kedas, i materiál sira-ne'e iha dalan ona. Portantu, ne'e, para bele rekupera tratór sira-ne'e hotu. I depois, ha'u rasik maka tinan dala hira ona, hasai orsamentu prezidénsia nian, tau 50 mil ka 100 mil, konforme uluk, ne'e. Para halo saida? Ajuda komunidade iha ne'ebá aluga tratór Fatumaka nian para dula sira-nia rai. Tratór ne'e, se prezidénsia la ajuda karik, tanba kombustivel karu, tratór ne'e han hemu kombustivel barak. Kada agrikultór tenke selu 20 dólares kada ora. Oras ida, 20 dólares para dula ó-nia rai. Ho ajuda be prezidente fó ne'e, entaun agrikultór sira selu de'it 5 dólares. Entaun agrikultór sira kontente, ne'e kmaan ba sira. Ne'e maka ajuda be tinan hira nia laran desde ke ha'u tama ba prezidénsia. Iha tempu bailoron, besik tama ba tempu udan, Padre Aloísio Locatelli SDB sempre fó apoiu ekipamentus agrikultór nian, hanesan tratór ba komunidade sira ne'ebé mak pertense iha postu administrativu Baucau, Vemasin no Venilale, ho objetivu ne'e atu dezenvolve setór agrikultura sira iha área rurál, no tulun komunidade sira atu servisu ho badinas nune'e bele hadi'a sira-nia moris. Padre Locatelli identifika katak postu administrativu sira hanesan Baucau Vila, Vemasin, Venilale, hanesan fatin ne'ebé produtivu ba agrikultura nian, aleinde ne'e mós maioria komunidade iha fatin refere moris ho vida agrikultór. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.